Dychmygwch ymlacio gyda latte poeth mewn siop goffi gyfforddus, gyda phobl yn cael sgyrsiau cyfeillgar o'ch cwmpas. Nawr, dychmygwch bod cyfaill deallusrwydd artiffisial, AI, yn cadw cwmni i chi hefyd. Bydd yn bartner digidol sy'n gallu'ch helpu i drin a thrafod syniadau, deall pynciau ymchwil yn well, a pharatoi eich ymweliadau chwilio. Gall cyfaill AI ddymwared pwy bynnag yr hoffech chi gael sgwrs gyda nhw. Yn defnyddio AI, gallwch sgwrsio dros baned a pheiriant sy'n gallu dymwared ffrind cefnogol, athro dysgedig, neu arbenigwr sy'n barod i herio'ch syniadau. Wrth gwrs, dydy AI cynhyrchiol ddim yn ffrind cefnogol nac yn athro dysgedig go iawn. Dim ond ffigio hynny yn ôl model ystadegol y gall AI ei wneud. Felly, mae angen i chi gadw llygad craff ar ba mor gywir, defnyddiol a diduedd yw'r ymatebion ar awgrymiadau a dderbyniwch. Peidiwch a'i derbyn fel ymateb ddi-duedd. Gweitha'r ffaith ein bod wedi dechrau drwy bortreadu AI cynhyrchiol mewn ffordd gadarnhaol, mae'n bwysig cofio nad yw'n meddu ar ymenydd Einstein, nac unrhyw fath o ymenydd, a dweud y gwir. Ymenydd cyfrifiadurol sydd gan AI sy'n cynhyrchu cynnwys yn awtomatig mewn ymateb i awgrymiadau ysgrifenedig. Mae wedi ei hyfforddi i adnabod patrymau mewn data a defnyddio'r patrymau hyn i gynhyrchu data newydd. Nid yw AI yn medru meddwl, dim ond cyflwyno data yn ôl modelau ystadegol. Enghraifft, dychmygwch eich bod chi'n chwarae gêm barti lle mae rhaid meinio gair a bod eich cyd-chwaraewr yn ceisio dyfalu y gair ydych chi'n ei gyfleu. Bydd eich cyd-chwaraewr yn ceisio dyfalu'r ateb yn seiliedig ar eich gweithredoedd blaenorol a chyd-destun y gêm. Nesaf, mae'n edrych ar eiriau sydd wedi cael eu defnyddio eisoes, ac yn defnyddio'r patrymau yna i ragweld pa air sy'n debygol o ddod nesaf. Yn debyg i sut fydd eich cyd-chwaraewr yn y parti yn defnyddio'r wybodaeth yna i ddyfalu'n gywir, mae AI cynhyrchiol yn defnyddio tebygolrwydd ystadegol i benderfynu pa air sy'n dod nesaf. Enghraifft, os yw'r gair peanut butter yn cael ei mewnbynnu mewn i offeryn AI cynhyrchiol, bydd yn rhagweld mai sandwich fydd y gair nesaf yn ôl pob tebyg, gan ei fod yn gyfuniad cyffredin mae wedi weld sawl gwaith yn ystod ei hyfforddiant. Mae AI yn adnabod patrymau a'n gwneud rhagfynegiadau yn seiliedig ar y cyd-destun sydd ar gael. Ynghyd â chreu a gwella deunydd, gall AI cynhyrchiol eich helpu chi i wella eich gwybodaeth a'ch dealltwriaeth, yn ogystal â chynhyrchu a chrynhoi cynnwys. Mae gan hyn y potensial i ryddhau amser i chi allu canolbwyntio ar dasgau allweddol, megis dadansoddi, cytuno a meddwl yn feirniadol. Wrth i'r offer hyn barhau i esblygu, rydyn ni'n rhagweld y byddan nhw'n dod yn fwy integredig fyth. I'r llif gwaith academaidd. Gallan nhw gynnig cymorth gwerthfawr yn ystod pob cam o'r broses ymchwil. Gyda'r gallu i danio sbarc creadigol ac archwiliadol pob myfyriwr ac ymchwilydd, mae AI cynhyrchiol yn addawol iawn fel catalydd ar gyfer ymweliadau academaidd.